les souffrances de l'artiste. Artiste foudroyé sans cesse, ô dompteur d'âme, sagittaire à l'arc d'or, captif mélodieux, qui porte dans tes mains ton bagage de flammes et tes soleils volés autour du front des dieux. Laisse toute espérance, éternelle victime, et ne querelle plus ton désespoir amer, puisque tu t'es chargé de remplir un abîme où tu verses en vain toute l'eau de la mer. Va, tu peux y jeter les océans, poète, sans étouffer ses cris et son rire moqueur. La curiosité de la foule inquiète, voilà le nom du gouffre où tu vides ton cœur. Un mot de mine seule se murmure sauvage, mais ce mot, c'est le clou d'or et de diamant, et l'anneau qui te rive à ton dur esclavage, ainsi que Prométhée à son rocher fumant. Ce mot terrible, c'est « après ». Toutes tes veilles, donne-les, et plus fier qu'un archange impuni, pose sur Pélion des ossas de merveille, fais l'impossible et trouve un corps à l'infini. Gonfle de passion les figures d'argile, crée, anime, bâtit, jusque sous les cyprès, dont l'ombre endormira ta dépouille fragile, l'inexorable voix viendra crier. Après. Tu peux, par ton regard effrayant les désastres, dans l'espace que Dieu pour les siens fit exprès, enchaîner comme lui des mondes et des astres. Après, dire le peuple insatiable. Après, tu peux faire fleurir tout le jardin des œuvres et, bravant leur air sombre et pestilentiel, dessécher les marais où sifflent les couleuvres. Après, dira toujours le peuple. Après, ô ciel. Après, mais j'ai vaincu la forme et la lumière. Mes yeux ont bu l'azur et j'ai dans mon compas tenu la voûte immense, aux foules coutumières. Après, dis-tu, ne te souviens-tu pas? Dans les noires forêts, sur les monts de la Thrace, par les pleurs de ma lyre en chantant leur courroux, j'ai fait bondir d'amour et courir sur ma trace la tige et la panthère et les grands lions roux. Les gazons touffus étoilés de pervenches, les feuillages pendants, les profondeurs des bois, les antres, les rochers, les cascades blanches, où tombées de la nuit s'enivraient de ma voix. Ô foule, j'ai bravé l'horreur des flots funèbres, sur la fragile barque et, divin ouvrier, j'ai navigué vers l'ombre et les pâles ténèbres en tenant dans mes mains un rameau de laurier. Dans les cercles de flammes où frémissent leurs ailes, les âmes gémissaient d'avoir perdu l'amour et, saisi de pitié pour leur douleur mortelle, j'ai pleuré de tristesse en remontant au jour. Peuple, j'ai combattu la guerrière à l'œil louche, et pour briser les dents de celle qui te mord, couvert de la toison d'une bête farouche, j'ai lutté sur le sable avec la froide mort. Lorsqu'enfin meurtrie, haletante et lassée, elle a demandé grâce en secouant ses fers, j'ai repris dans ses bras la douce fiancée qu'elle emportait déjà vers la nuit des enfers. Pour rendre l'ennemi encore plus odieuse, c'est moi qui, de la lyre épandant les sanglots, ai fait sortir charmante et blonde et radieuse l'immortelle beauté de l'écume des flots. C'est moi qui, pour complaire à la terre charmée, ai conquis tout un monde avec un fruit vermeil. Des femmes au sang nu composaient mon armée, et j'ai porté la vigne au pays du soleil. Ô foule, née chétif dans le troupeau des hommes, pour brouter la verdure et ramasser des glands, moi, qui ne vous semblais pas plus que nous ne sommes, j'ai détaché les dieux de leurs gibets sanglants. Dans une eau de cristal, j'ai lavé leurs blessures. Ils marchent maintenant libres sous le ciel bleu, portant le pourpre et l'or sur leurs belles chaussures et le front couronné par les rayons du feu. Tel le poète parle aux passants toujours ivres, lorsque de son supplice on hâte les apprêts. Il lui dit « Vois ce sein couvert qui t'a fait vivre ». Mais le passant lui crie encore « Après, après ». Écoute cependant, spectateur à l'œil vide, toi pour qui c'est trop peu, dans ton dédain jaloux, de toucher sur ses pieds, sur son flanc livide, le trou qu'a fait la lance et les traces des clous. Lorsque le pélican ouvre sa chair vivante pour nourrir ses petits et qu'il mord de son flanc, avec une douceur dont l'homme s'épouvante, il regarde leur bec tout rouge de son sang. Écoute, il tombe heureux de voir tout ce qu'il aime, bien vivant par sa mort et bien rassasié. Que penserait-il à cette heure suprême, en fermant vers le ciel ses yeux extasiés?
Quelle angoisse tordrait cette pure victime si lorsqu'elle agonise et qu'elle expire enfin, tout gonflé et repu de son cœur magnanime, ses petits lui disaient « Nous avons encore faim ».